namhlanje ngephimbo lawo nangomgaqo bayo ihlizizwe cela mphatho sophongona maphathelo neNingizimu Afrika onkana ethalenti elinjengaleli lifuna ukwasekwa miseleni ngoba kusasa nothi how wasiphoqa umuntu kanti inini engameseka ngeqiniso ngidempono lithi thatha nathi induka giqhawe uyoshaya izizwe mfana wami siyabonga kakhulu Yephathi ndibe Nkosi yamabhinqa lapho sanibona. Ni right. Bafowethu ngimkhatshela mina mhlawumbe abanye bangazi. Okay siyabonga kakhulu bafowethu uqinisile bacingwane. Ithalente ngale kokusekwa gcina ningelutho kakhulu. Siyabonga kakhulu bafowethu esitholile sibonga kakhulu umasipala wethu ngokuxhasa kanye nabahleli bomcimbi ngembabale ngamunyamuntu bafowethu siyafuna indaba yokugcina nathi njengabantu bonke nifuna yiphi awunizwa mina basawenzeni baba benjaba bethatha la abantu bafuna indaba yabo Oh,